Беслӕны ӕгуыст ӕмӕ ӕвдӕлон шофыртӕ маршрутон такситы хӕстӕ байстой. Адӕмы ласынц маршруткӕты аргъӕй 15 сомӕй. Беслӕны цӕрджытӕ дӕр сӕм ныххӕррӕтт кодтой. Маршрутон такситы шофырты зӕрдӕмӕ уый нӕ фӕцыд ӕмӕ ныр абухынц. Зонынц ӕй, закъон сӕ фарс кӕй хӕцы, уый. Беслӕны администраци ивартӕ иу иннӕйы фӕдыл рафыссы, фӕлӕ хӕдтулгӕты шофыртӕ къӕрттӕй цула не ппарынц. Тохы бацыдысты суанг нӕ республикӕйы транспорты министрад ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр бынаты балӕудысты. Цы федтой, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы лыстӕг хъуыддӕгтӕй Беслӕны вокзалы шофыртӕ райдайынц сӕ куыст. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фиддонтӕ афоныл бафидынц, фӕлӕ бӕлццӕттӕ фаг нӕй. Ардыгӕй, конечный кӕд фондз адӕймаджы сӕвӕрай ӕмӕ дын дӕ фӕндаг йӕ легковойтӕй куы уӕд сывгӕндзынӕ, рацӕудзынӕ. Куы уа, куы нӕ уа, уӕд та дӕ разӕй машинӕтӕ куы цӕуой, уӕд цы адӕмимӕ рацӕуыс иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ уыцы адӕмимӕ цӕуӕм. Фӕндагыл бӕлццӕттыл сӕмбӕлын дӕр тынг зын у. Маршрутон таксимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыны бӕсты абадынц таксийы. Уый дӕр сӕ маршруткӕйы аргъӕй фылдӕр нӕ исы. Барӕй. Сӕ бӕрц такситӕн бирӕ у, стыгур вӕййынц дуканийы цур ӕмӕ уый та уӕйгӕнджыты знӕт кӕны. Хъаст ӕмӕ хъыллист кӕнынц, фӕлӕ уавӕр нӕ ивы. Нӕ дуканимӕ ӕрбацӕуӕн нӕй ӕлхӕнджытӕн, нӕй ӕрбацӕуӕн нӕ дуканимӕ. Уыцы таксисттӕ лӕууынц ӕмӕ дзы ӕрбацӕуӕн нӕй. Къухатъыссӕн дӕр дзы нӕ вӕййы. Ӕмӕ нӕм дзул чи ӕрбаласы, уыдонӕн ӕрбацӕуӕн нӕй. Иннӕ продукттӕ ӕрбацӕуӕн нӕй. Закъонхалджытимӕ ӕппыныдзух тох кӕнынц. Полицейӕгтӕ саразынц сӕрмагонд рейдтӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ алкӕмӕ дӕр ис хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, фӕлӕ уый фаг нӕу. Нӕй сӕм ӕмбӕлгӕ хосты къопп, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бахъуаджы рӕстӕг сӕ бон бӕлццонмӕ фӕкӕсын нӕ уыдзӕн. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ йӕ машинӕйыл фынддӕсӕм номыр, зӕгъгӕ, батъӕпп кӕны. Афтӕ сӕм кӕсын райдайы, цыма сын уӕд алы бар дӕр фӕзыны. Афтӕмӕй та адӕмы хъуамӕ ма ласой. Алцӕмӕн дӕр ис закъон, ӕмӕ йӕ халӕн нӕй. Сӕхӕдӕг кӕсӕгтау багоби сты, ивартӕ та сӕм хъыдзыйау кӕсынц, ахудыны хос. Уавӕрмӕ ӕркӕсдзысты транспорт ӕмӕ промышленности министрады минӕвӕрттӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ ныр фенкъуыса. Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.